Création de l'univers par Pangu. Selon la légende chinoise, il y a environ 326 millions d'années avant la création de toute chose. L'univers était chaos. Le cosmos était un corps rond avec un noyau en son centre. On ne distinguait pas le nord du sud. Le ciel et la terre étaient mélangés dans ce corps rond qui portait en son sein l'ancêtre des hommes, Pangu. Pangu naquit après 18 000 ans de gestation. Quand il se réveilla, il fut impatient d'ouvrir les yeux. Mais tout était ténèbres autour de lui et il ne pouvait rien voir. En un instant, il s'arracha une dent et la transforma en une puissante hache et commença à découper l'espace autour de lui. Le corps rond se brisa et se divisa en deux parties, une partie claire et transparente et une partie lourde et trouble. La partie lourde continuant à tomber devint la terre, la partie légère continuant à s'élever devint le ciel. Ainsi naquit Pangu entre ciel et terre. Pangu continuait de grandir entre ciel et terre, sa tête était Dieu dans le ciel et ses pieds étaient saints sur la terre. À chaque fois, le ciel s'élevait d'un pied, la terre s'épaississait d'un pied, tandis que Pangu grandissait d'un pied. Ainsi, 9 fois par jour, après encore 18 000 années, le ciel devint extrêmement haut, la terre devint extrêmement épaisse et le corps de Pangu devint extrêmement long. Il vécut de la sorte pendant 1,8 million d'années entre ciel et terre. Pangu voulut créer un monde plein de vitalité, avec son propre corps. Alors il sourit et se laissa tomber pour offrir son corps à la terre. Au moment où il tomba, son œil gauche s'envola vers le ciel et forma le soleil, emportant la lumière et espoir sur la terre. Son œil droit s'envola et forma la lune, et ses larmes se répandirent dans la nuit et se divisèrent en dizaines de milliers d'étoiles scintillantes. De sa sueur naquit les lacs, de son sang les rivières et les torrents, et de ses cheveux les plaines et les forêts. Son souffle fit émerger la brise et les nuages, et sa voix puissante fit gronder le tonnerre. Quand Pangu tomba, sa tête devint le mont de l'Est, son ventre celui du centre, son bras gauche le mont du Sud, le droit le mont du Nord et ses pieds le mont de l'Ouest. Depuis lors, il y a eu de la pluie et du soleil dans le monde, des rivières, des lacs et des mers sur la terre. Les humains commencèrent alors à naître sur la planète.